Tá me chun scéal beag a léamh atá suite i ngnáthóg aigéanach. Agus an teideal atá ar an ngearrscéal ná Carraigín. Ach sola gur mé tús leis an léitheoireacht, bhhailm fechant ar ochrachail an scéal más mailibh. An céad cheann, maid an bharre. Sinní charactar mitasólaíochta a bhíonn san airge. Leathachorp mar bhean, an letheile mar airibal éisc. Ceansa clasaíocht. Sin nuair a bhíonn daoine ag bula bobair a chéile, pleaicíocht cinál. Fíochfar. Adíocht an focail sin, a churann san úl go bhfuil duine nó anamhí cosúla lón nó tíogar ag éirí seánra a chur orainn. Agus an ceansa pluais, sin Paulín a bhíonn ar thaobh na falla de an ná. Bhfuil bíad réigt an scéal? Tá. Fuis, a scréach an ghaeilge-foghlaim. Get Carraigín an bhaid an bharre. Rug sí ar scíthán Jimmy Joe Jack. An ghaeilge-foghlaim ar sí go hagalach ag fechant I dro ghoras na pluaise. Scoil an foileán beag an ghraim a bhí ag a charra air. Aníos ar sé. Níl an sinach na maidin na mara eile. Ag cuine féin a go grúige a ríiste stócha. Ní ha ar sa Carraigín. An ghaeilge-foghlaim atá ann go cinnte. Tá is agam é. Crit Jimmy Joe Jack a cheann gobach. Ní féidir le hí hu a ghortú, agus tú is dig an sa fluais ar sé. Ná bíoch éon atís ort. Níl fatís orm ar sa Carraigín. Ach, bhí a heiribal ag cri leis an agla. Bhí an fatís ar chuile gine ribh rud éigent ar sa Jimmy Joe Jack, agus é ag smaoinemh ar an am deireanach ar thriail sé féin etal suas go háir sa spéir. Fuis, ar sa an ghaeilge-foghlaim arís. Cri bailí na pluaise. Hit píosa den sean chatapult a bhí á stórálach sa fluas a nuas sa bhalach ar Jimmy Joe Jack. Ouch! Ar sé. Lig an ghaeilge-foghlaim béach mhúr íochfar eile astí. Cuid ag linn a Carraigín a scrad na maidin na mara ón storim a mu. Tá na híoscarí mail an ghaeilge-foghlaim. Líon an flúis le linner, jarrog, hollis, tar hálhan na níoscarí. Déach Carraigín ar Jimmy Joe Jack. Ní raibh dabhtar bethán. Bhí an ghaeilge-foghlaim I mbun a chuid clasaíochta a ríis. Dar mo rub géir tá mo hón san air ar sa Jimmy Joe Jack, agus é ag ri go béal na pluaise. Hín sé a bhainál amach go cuaireamach. Bhúil town mhúr bhíaltach sa fuss é. Ouch! Ar sé. An bhecinn tú an ghaeilge-foghlaim ar sa Carraigín ó chuain na pluaise. Fecim na maidin na mara eile ag snámh I dro na níoscarí. Leis sin, phléasc an ghaeilge-foghlaim a nuas ón spéir. Fuis! Tásúla gom go dtiocfaidh Carraigín agus a cóir de sláán. Chonaic mar an son go raibh an ghaeilge-foghlaim imethe I mbun clasaíochta, agus ba bhailmsa dul I mbun mo clasaíocht héanlibh. Agus nó sa méid deochtaíomh. Cé é an ceoltóir is fearr san airge. An páirtáin, anna bhathair fad.